Dans le cœur aride de Kuruma, la vie s'accrochait à un fil. La terre refusait ses dons, les puits se vidaient, et chaque grain de mil était une promesse de survie. Le grenier commun du village, autrefois symbole de prospérité, était devenu l'unique espoir, son ombre planant sur les cœurs et les ventres affamés. Le chef Sori, gardien des lois et des traditions, portait le poids de son peuple. Mais une autre ombre, plus insidieuse, allait bientôt s'abattre sur Kuruma. L'ombre de la trahison. Une nuit, sous le linceul de l'obscurité, le grenier fut violé. Le lendemain, l'horreur. Une part précieuse de mil avait disparu. La faim n'était plus une menace lointaine. Elle était une bête prête à dévorer leurs entrailles. Chef Sori dit « Moussa, ton désespoir est connu de tous. Tes poches sont vides. Ton regard est celui d'un affamé. C'est toi, le violeur. Moussa. Non, chef. Je jure sur mes ancêtres. Je n'ai rien fait. » Mais les mots d'un pauvre homme n'étaient que du vent face à la colère d'un chef. Sans preuve concrète, sans témoin, la jalousie et la peur tissèrent un voile sur la vérité. Moussa fut banni, sa famille condamnée à la honte, leur nom traîné dans la boue. Une injustice que même les étoiles refusaient de pardonner. Pourtant, cette nuit-là, deux paires de yeux avaient percé le voile de l'obscurité. Deux âmes innocentes, portant le fardeau de la soif, avaient croisé l'ombre du véritable coupable. Non pas Moussa, mais Tiga. Tiga, l'ancien respecté, la voix écoutée du conseil, dont le visage était masqué par la pénombre, mais dont la démarche, les mains, étaient inoubliables. Leur cœur battait la chamade, non pas de peur des bêtes sauvages, mais de l'horreur de la vérité. Mais à Kuruma, la loi des hommes était gravée dans la pierre. Les affaires du conseil étaient celles des hommes. Les femmes devaient se taire, surtout les jeunes filles. Le silence devint un monstre, rongeant leur conscience. Chaque jour, l'injustice enflait, et le poids du secret menaçait de les briser. Aïcha, avec sa voix étouffée par la colère et la douleur, dit « Comment pouvons-nous vivre ainsi, Fatou ? Mon frère est banni, sa réputation déchirée, et le vrai coupable, il siège parmi les sages. Fatou, que veux-tu que nous fassions, Aïcha ? C'est mon père. Si je parle, c'est l'honneur de ma famille qui sera brisé à jamais. Le village tout entier s'écroulera, car si un ancien peut mentir, en qui croire ? Aïcha, et l'honneur de Moussa ? La faim qui serre le ventre de sa femme et de ses enfants ? Qu'est-ce qui est pire, Fatou ? Le mensonge qui protège un coupable ou la vérité qui expose la pourriture ? Le dilemme était un poison. L'une était rongée par la loyauté familiale, l'autre par la justice. Mais toutes deux portaient le même fardeau, le poids de la vérité indicible. Les jours passèrent. La sécheresse persistait, comme un miroir de l'injustice. Mais la sagesse, tel un ruisseau souterrain, trouve toujours son chemin. Dans le murmure des femmes, dans la poésie des chants, résidait un pouvoir que les hommes avaient sous-estimé. Fatou, le chant de l'eau claire. Tu te souviens de ma grand-mère ? Elle disait que dans les moments de grande tromperie, les femmes peuvent laver l'esprit des hommes avec des paroles que seuls les cœurs attentifs peuvent entendre. Un ancien chant, un proverbe crypté tissé dans les méandres de la tradition féminine. Un moyen d'exprimer l'indicible sans prononcer les mots interdits. Le serment brisé trouverait sa voix, non pas par un cri, mais par un murmure. Le moment était venu. Au milieu du cercle, Aïcha et Fatou, leur voix d'abord hésitante, puis ferme, entamèrent le chant. Un chant ancien, tissé d'images et de symboles, que seules les femmes du village comprenaient dans toute sa profondeur. Aïcha et Fatou, l'eau pure de la rivière lave l'or et la pierre. Mais l'ombre du baobab cache un cœur qui trompe, un mal qui dérobe. Le grenier parle sans voix, de mains respectées mais souillées cette fois. Le juste crie au vent, l'injuste se tait, les yeux fuyants. Les autres hommes n'entendaient qu'un chant. Mais le chef Sori, l'homme de sagesse, dont l'esprit était aiguisé par les années, sentit la lame du proverbe
transpercer son cœur. Il vit la vérité dans les yeux des filles, dans la honte silencieuse de Tiga. Chef Sori, les chants des femmes sont le miroir de l'âme du village. Elles parlent sans détour pour ceux qui savent écouter. Chef Sori, Tiga, mon frère, l'eau ne ment jamais. Les paroles du chant ont lavé le doute de mon cœur. Dis-nous, Tiga, dis-nous qui a volé le mil du grenier. On Tiga, j'ai péché. La faim m'a aveuglé. Je demande pardon au village, à Moussa, à mes ancêtres. Le silence qui suivit fut plus assourdissant que n'importe quel cri. Le respecté Tiga, démasqué par la sagesse de deux jeunes filles. L'ordre du village vacillait, mais la vérité, même horrible, avait éclaté au grand jour. Chef Sori, Moussa, le village te demande pardon. Tu as été injustement accusé. Ton honneur est restauré. La justice avait enfin trouvé son chemin, guidée par le courage silencieux de deux jeunes filles. Mais la révélation de Tiga laissait une cicatrice profonde. Comment vivre avec la honte d'avoir trahi sa propre famille et son village? Fatou? Papa? Pourquoi? Tiga, la faim, mon enfant, et la honte de demander de l'aide quand j'étais censé être fort. Le pardon n'efface pas toujours les conséquences. Tiga, brisé, comprit que sa place n'était plus à Kuruma. Son crime a débrisé sa légitimité. Mais le plus grand châtiment était le regard de sa propre fille, l'innocente qui avait révélé sa faute. Tiga prit le chemin de l'exil volontaire, portant le poids de sa faute. Un départ silencieux qui scellait le nouveau serment de Kuruma. La vérité, même amère, devait toujours l'emporter sur le mensonge, quel que soit le rang de celui qui le portait. Et ainsi, Kuruma apprit que la véritable sagesse ne réside pas seulement dans les paroles des anciens, mais aussi dans les murmures des opprimés, dans le courage des jeunes et dans le chant qui brise le silence. Le vent de la savane continua de souffler, mais il portait désormais une nouvelle mélodie, celle d'un village qui avait appris le prix du silence et la valeur inestimable de la vérité. Car même dans la plus profonde aridité, la justice, comme l'eau, finit toujours par trouver son chemin.